2013-мӗш ҫулта Шупашкарти аэропортран ҫӗнӗ авиарейссем йӗркелеме Чӑваш Ен хыснинчен 1 миллион та 400 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Кӑҫал та регионти хуласем хушшинче ҫынсене самолетпа турттармалли программӑна аталантарса Самарпа Ӗпхӗве маршрутсем уҫнӑ. Хальлӗхе вӗсем пуш уйӑхӗн 29-мӗшӗччен ӗҫлеҫҫӗ. Пӗлӗтлӗ ҫанталӑк пулсан та Самартан Шупашкара вӗҫсе килекен самолет аякранах курӑнать. Ҫӗр ҫине чипер анса ларнӑ хыҫҫӑн сывлӑш карапӗнчен пассажирсем майӗпен тухрӗҫ. Кӑмӑлӗсем аван пулни те сисӗнет. Шупашкар аэропорчӗн залӗнче вара Ӗпхӳ хулине каякансем вӑхӑт ҫитессе кӗтсе лараҫҫӗ. Вӗсен ҫак самолетпах 9 сехет те 55 минутра вӗҫсе каймалла. Светлана Аминеева нумай ҫул хӑйӗн чирӗпе кӗрешет. Ӗпхӳ хулинче унӑн чирне парӑнтарма май ҫукран хӗрарӑм Шупашкарти тухтӑрсем патне килнӗ. Операци хыҫҫӑн вӑл килне малтанах автобуспа таврӑнас тенӗ. Юрать, Ӗпхӗве самолет вӗҫнине пӗлнӗ. Нумай шухӑшламасӑрах ун ҫине лармашкӑн билет туяннӑ. Питӗ савӑннӑ Светлана Ахметовна. Ара билетӑн ҫур хакне патшалӑх тӳлет-ҫке-ха. Пӗр-икӗ сехетрен вӑл килӗнче пулать. Ксения Баранова та паян Ӗпхӗве вӗҫсе ҫитесшӗн. Вӑл унти аслӑ шкулта вӗренет. Халиччен унта автобуспа ҫӳренӗ, хальхинче амӑшӗпе пӗрремӗш хут самолетпа вӗҫет. Ӗпхӳпе Самара сывлӑш карапӗсем эрнере 3 рейс тӑваҫҫӗ: тунтикун, юнкун тата эрнекун. Республика кӑларӑм валли Светлана Аликимова, Николай Яковлев.